semula telah Kau tetapkan. Hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik, Kau jadikan hidupku berarti. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depan yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua I bas jam erpagi-pagi enda meriah ukurta, i bas keriahen ukurta, marilah sipuji lebe gelar Tuhan, sibuka Penambahen Ende-endenta nomor 61. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina, mehaga gelarNa, ermulia gelarNa, bage pe kari ras ayat si peteluken. Ingetlah min gelar Yesus. Siendeken. Ingetlah min gelar Yesus. Susah tah senang gia. Ia me kap penangkatndu, ku ja pe perlawesndu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Oh Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Kumbalbal meratah aku babandu, ipesenang-senangndu geluhku. Permakanku si njayap geluhku, malem ateku, senang tuhu. kempak la si malem. Ibahanndu ateku enggo malem. E maka tedeh ate tendingku. Kempak keluhen si sikapkenndu. Permakanku, si njayam geluhku, malem ateku, senang tuhu. Kelengndu tetap maler man bangku, Kam me Tuhanku, permakanku. Amin aku bas kalbu si gelap, arapanku man Tuhan e tetap. Lanai mbiar. Sibenaken me acara mengketi rumah si mbaru enda. E makana sipuji Tuhan gelah i bas menaken pemakenna ipasu-pasu Dibata kal keluarga enda sangap ia i bas ngianisa. E makana sipuji Dibata rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 129. Sada. Tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras man Kesah Si Badia. Dua. Tek nge kam bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe, Jahwe kap empuna. Telu, erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda guna nehken si ngena ateNa. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Alu kekelengen ras perkuah ate Dibata, rumah enda ibereken man bandu guna iani ras ipakeken kam, gelah reh gegehna kam nehken si ngena ateNa. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Erbahagia tiap rumah tangga, di mana Kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat, hidup sehati dalam kasih-Mu, serba tekun mencari hingga dapat damai kekal di dalam sinar-Mu. Di mana suka duka kan dibagi, ikatan kasih semakin teguh. Di luar Tuhan tidak ada. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 O Jahwe, erpagi-pagi lampas begikenlah min sorangku. Erpagi-pagi lampas kusikapken bangku ngadap Kam, dingen kutimai Kam. Nina Yesus, "Sendah ketuahen rumah enda." Amin. Ibuat rikutken kitab Matius pasal 5 ayat 3 seh ayat 10. Matius 5 ayat 3 seh ayat 10, bagenda katana, kerna ketuahen si tuhu-tuhu. Nina Yesus, "Ketuahen kalak si nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sabap man bana me Kinirajan Surga. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sabap Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sabap isehken Dibata me padanna man bana. Ketuahen kalak si muas mulihe nehken peraten Dibata, sabap ibesurina me ia. Ketuahen kalak si perkuah ate dingen perkeleng, sabap ia me ngaloken perkuah ate Dibata. Ketuahen kalak si meciho pusuh peratenna, sabap itandaina me tuhu-tuhu Dibata. Ketuahen kalak si erbahan perdamen, sabap iakui Dibata me ia anakna. Ketuahen kalak si ngenanami kiniseran erkite-kiteken nehken peraten Dibata, sabap man bana me Kinirajan Surga. Enda me katana si seh man banta i bas keriahen ukurta wari enda. Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Nah, beritandu. Sehat? Uga ma meriah nge ukurta kerina sekali enda? Engkai makana meriah ukurta? Perban enggo tuhu rumah si mbaru. Tuhu meriah ukurta. Janah arusna pe kerina kita meriah ukur i bas paksa enda. Sebab kai? Kesangapen si ibereken Dibata. Arah Dibata mereken rumah enda man keluarga kekelengenta Sinulingga mergana sada jabu. Kesangapen e pe jadi kesangapenta me kerina i bas paksa enda. Kai kak makana lang ninta ya? Perban bereken Dibata rumah enda, ibengket me sekali enda, si lang-langna kerina kita kuakap ya. Enggo ridi. Lang banci nde kita lang ridi-ridi. Si lang-langna ka pe, bicara ka pe kita la ridi, tapi kok ka kita ganti baju. Kenca bage, bage kesangapen kita, arah kesangapen e. Si lang-langna, ntah la gia bage kerina, pagi-pagi enda, ntabeh kal gulenta, ikanta ras nakanta. E saja la gia. Makana si terakhir, si lang-langna, kita enggo jumpa sekali enda. Lit deba kita si pulung enda, tanggo kam dekah pe la jumpa. Sekali enda jumpa kita, pe la kam kesangapen enda. Jadi adi si kira-kira uga kesangapen si ibereken Dibata man banta pas pagi-pagi enda, la terkira alu jari. Lebih asa si turiken kita enda ndai ibereken Dibata kesangapen man banta. Ape ka man Moria, si lang-langna enggo ka ia kerina erbedak. Lang banci la erbedak-bedak pe. Banci dilarang mang. Jadi melala si mehuli ibereken Dibata di si kejap-kejap. E makana ninta, bicara rumah enda, rumah Sinulingga mergana gia ningen, kita pe kerina ndatken kesangapen enda si igejapken kita pagi-pagi enda. E makana i bas wari enda rikutken kata si enggo ioge kita ndai, tambah-tambahlah min kesangapenta, sebab genduari enggo melala kalak lanai bo akapna sangap keluar. Kai buktina? Kai buktina melala manusia genduari lanai akapna sangap man bana? Semakin banyak penderitaan. Reh buena kiniseran nggeluh. Reh buena si man ukuren. Reh buena si man tangkelen. Terlebih-lebih ka kai? Reh buena manusia lanai ngasup rukur alu mehuli. Reh buena manusia genduari la ngasup ngataken bujur. E makana kerina serba kekecewaan. Lit rusur si erbanca atena ndele. Lit rusur si la bagi ukur ras si debanna. E makana adi si nenen genduari kenyataan kegeluhen manusia. Lanai gejapkenna kesangapen e i bas kai si lit i bas ia. Enda lang, seh sura-sura, turah si nanggel, dungna kita seh sura-suranta si ukur-ukuri kai si man tangkelen. E makana lit nge kalak, enggo tamat anakndu kuliah, ningen, ya meriahlah ukurndu ya, ningen, ya memang meriah nge, e gia pe dahinna, naka. Lit saja si banna jadi persoalan. Enggo ka ia dak dahin, ya meriah ukurndu anakndu enggo erdahin, ningen, e gia pe langa ka ia empo, nina ka. Adi diberu langa ka serah, nina ka. E makana rumah enda pe banci kam bage turah. Malem kal atendu ban nggo lit rumah si mbaru, sebab enda enggo banci dat bereken Dibata bandu, nina kalak. Ue, memang lit gia, ntah sewaken dua te. E gia pe langa lit si newasa. Banci saja ku je ka ukur. Adi memang guna sewaken ka pagi umpamana. Sebab ini bukan rumah utama malah. Malah bo enda rumah utamandu. Enda rumah kesekian. Kepiga, Kak? Oh, kedua. Enda rumah kedua. Jadi labo enda rumah utama bage. Jadi adi rumah kedua biasana mungkin kalak je tading, adi ngenen bentukna enda banci ka jadi usaha, mungkin orang lain berusaha, mungkin kam pe berusaha. E makana banci saja jawaban kai. Sangap kam, lit rumahndu enggo si mbaru ningen. Ue, ge pe, anak tah pe kurang kena atena tutus nggunaken rumah ndai pe. Ia ndai ateku ndai. Banci saja lit je rusur si ban erbanca, sangap ningen e, ketuahen ningen e, la sigejapken. Adi nina tua-tua, sesura-sura turah keliahen. Kita nina, sesura-sura turah keliahen. Bage nina turna. Uga makana banci bage. E makana ndai nina kata Dibata si seh man banta, enda salah sada bagin khotbah Yesus di atas bukit. Sipuji Dibatanta si ndeken ras-ras. Erbage-bage perbahanenndu si mbelin igejapken kami.